Aliansa Maubere Nasionál hamutuk ho universidade sira kontinua halo manifestasaun ba loron daruak, hodi kontra polítika Parlamentu Nasionál atu sosa kareta Pajero Sport unidade 30 ho laptop. Tuir koordenadór masa AMN, Salvador Paixão, ba STL iha UNTL Tersa ne'e hateten, deputadu sira kontinua hola kareta Pajero Sport unidade 30 ho laptop, sira sei kontinua halo manifestasaun boot liután. Ezije ida husi universidade ninian, povu Maubere nian lian, mak sira la rona, sira nafatin halo, klaramente katak fizikamente, i estudante, i povu Maubere entaun la iha forsa para atu iha buka tan dalan seluk para atu sira. Maibé povu Maubere nafatin akumula malu, i nafatin akumula estudante sira hotu, povu entaun ninia oan, hodi nafatin ezije katak saida mak sira halo ne'e la'ós a favór. Nune'e mós reprezentante defisiénsia Timor-Leste, Gabriel Fonciano de Souza hatutan, sira nafatin hamutuk ho AMN no estudante sira, hodi kontinua halo manifestasaun to'o hetan solusaun. Ami nafatin prinsípiu, ami prinsípiu dehan katak atu defende buat ne'ebé loos. Nafatin apoiu ba asaun ne'ebé mak ita maluk estudante sira halo. Ne'e nafatin. Ita apoiu atu bele hetan solusaun. Ho hetan solusaun ita foin para. Se la iha solusaun, ita nafatin. Juventude defisiénsia nafatin apoiu ba asaun ne'ebé ita maluk sira halo. Emerenciana Pinto, STL News.